Jesus Christus kjeem to dise Ieed aus een Kjint. Hee woss opp, hee haud niemols een Fäla. Hee lieed Menschen, hee kjand Menschen, hee haud Menschen leef, hee bedeend Menschen, hee heeld Menschen, un doano wullen dee am doot moaken. Doano wia doa een Plon, am doot to moaken. Dee neemen am faust, saden am ver een Jerecht, un dee fungen mol dree Dinja toom am beschuljen. Dee deeden am vewippen, dee deeden am vepitschen, dee deeden am schlonen, dee speechen en sien Jesecht. Un dan sull hee sien Kjriez droagen, un hee kunn daut nich. Hee wort jekjriezicht opp Golgatha. Hee hunk doa, sien Bloot, daut rann doa fa miene Sinden un fa diene Sinden. Leewa Toohorcha, vondoag de Jeschicht von Jesus sien Lieden un Stoawen. De baste Norecht en de Welt derch soone truarje Jeschicht. Un ekj hop, du woascht hia näakjste Wäakj sennen, wiels daut es nich de Enj von de Jeschicht. Jesus steit uk opp vom Grauf. Hee läft, hee es oppjestonen. Oba vondoag de Jeschicht von Jesus sien Lieden un Stoawen. Dankscheen fa hia sennen, wua emma du vondoag best. Ea wie en daut Leet nengonen, woa wie toop bäden. Himmlischa Voda, Herr Jesus, wie danken die un priesen die fa disen Dach. Wie danken die besondasch opp dise Wochenende fa waut du hast hanjejäft fa ons. Himmlischa Voda, du jeefst dienen Sän. Hee must aules derchgonen fa ons, wäajen siene groote Leew fa ons. Himmlischa Voda, ekj dank die, daut derch dän Opfa von dienen Sän kjenn wie vejäft sennen, kjenn wie frie sennen, kjenn wie daut eewje Läwen haben. Daut Radungsplon es foadich. Himmlischa Voda, wie ieren die un priesen die, besondasch vondoag, waut du fa ons hast jedonen, meist 2000 Joa trigj. Wie danken die, waut du vondoag deist, un wie danken die, waut du noch wieda woascht en de Zukunft doonen. Ekj bäd, daut du dit Wuat woascht säajnen vondoag, besondasch de Jeschicht von dien Lieden un Stoawen. Ekj bäd besondasch fa de Toohorcha, wan irjenteena drock es, daut dee kaun siene Drockichkjeiten to Sied lajen un gaunz konzentrieren aun waut du fa an hast jedonen. Ekj dank die un ekj bäd dit en dienen Nomen, em Nomen Jesus Christus. Amen. Storf Jesus aun daut schwoare Kjriez, rann piljet Bloot doa wajch. Jeef hee sikj gaunz un goa doa han, fa mie een Mensch soo schlajcht. Bie daut Kjriez, bie daut Kjriez, wua daut Licht opp mie dacht, Gott jeef wajch von mien Hoat, neem hee wajch. Wiels ekj doo aun Jesus jleewen, woa ekj dan em Himmel läwen. Hee jeft mie niee Hopninj jieda Dach. Wia daut dan uk fa miene Sind, trud Jesus doa fa mie. Soon Jauma haud un groote Noot, derch Leew fa mie un die. Bie daut Kjriez, bie daut Kjriez, wua daut Licht opp mie dacht, Gott jeef wajch von mien Hoat, neem hee wajch. Wiels ekj doo aun Jesus jleewen, woa ekj dan em Himmel läwen. Hee jeft mie niee Hopninj jieda Dach. Aus Jesus storf fa aul de Sind, dan jeef de Sonn kjeen Licht. De Har, dee aules haft jemoakt, neem aul de Schult opp sikj. Bie daut Kjriez, bie daut Kjriez, wua daut Licht opp mie dacht, Gott jeef wajch von mien Hoat, neem hee wajch. Wiels ekj doo aun Jesus Jesus jleewen, woa ekj dan em Himmel läwen. Hee jeft mie niee Hopninj jieda Dach. De groote Leew, dee Jesus haft, dee fält soon Mensch aus mie. Wiels doonen kaun ekj nich jenuach, ekj läw nu gaunz fa die. Bie daut Kjriez, bie daut Kjriez, wua daut Licht opp mie daut, daut Jewicht von mien Hoat neem hee wajch. Wiels ekj doo aun Jesus jleewen, woa ekj dan em Himmel läwen. Hee jeft mie niee Hopninj jieda Dach. Dankscheen fa daut scheene Leet. Du horchst hia no de evangelische Bootschoft Radioprogramm. Mien Nomen es Wes Hepner. Dankscheen, daut du hia vondoag best. Vondoag een besondra Programm von Jesus sien Lieden un Doot. Un wan wie derch daut Markus Buak gonen, well ekj daut von daut Markus Buak nämen, von Markus Kapitel 14. Un enne Städ väl Erkjläarungen moaken ooda Dinja proowen to explain, well ekj leewa daut läsen. Un ekj hop, du, leewa Toohorcha, kaust sitten un horchen un daut vestonen, waut Jesus haft fa die jedonen. Wie wellen aunfangen met Markus Kapitel 14, Varsch 1. Daut sajcht: Un om twee Doag wia daut Passafast un de Doag von onjesundet Broot. Un de Huagepriesta un Schreftjelieede sochten no eene Jeläajenheit, am derch Lest fausttonämen un doot to moaken. Oba see säden: Bloos nich oppem Fast. Bloos nich oppem Fast, daut et nich eene Oprujunk mank de Menschen jeft. Aus Jesus en Betanien bie dän Lepra Simon aum Desch saut, kjeem eene Fru, dee haud eene Buddel voll diere Echtelworteleel. See bruak daut Glaus entwee un goot am de Eel opp dän Kopp. Eenje von dee, dee doa wieren, wieren ontofräd un säden eena toom aundren: Wuarom dise Eel soo tonicht brinjen? Dee haud kunt fa mea aus een Joaresloon vekoft woaren un daut Jelt de Oame jejäft, un see schellen äwa ar. Jesus säd: Lot ar tofräd. Wuarom boda jie ar? See haft aun mie waut Wundascheenet jedonen. De Oame hab jie emma bie junt, daut jie dee halpen kjennen. Mie oba woa jie nich emma haben. See deed, waut see doonen kunn. See haft mie dise Eel em Verut äwa dän Kjarpa jegoten, mie reed to moaken toom begrowen. Ekj saj junt de Woarheit: Wua emma daut Evangelium en dise Welt woat jeprädicht woaren, woat nich vejäten woaren to sajen, waut see jedonen haft. Dan jinkj Judas Iskariot, eena von de 12, no de Huagepriestasch, om Jesus aun an to veroden. See freiden sikj, aus see daut hieeden, un vespruaken am Jelt. Hee socht dan no eene Jeläajenheit, Jesus en äare Henj to jäwen. Dän ieeschten Dach oppem Fast von onjesundet Broot, aun dän daut Passalaum jeschlacht wort, fruagen Jesus siene Jinja am: Wua sell wie gonen reed moaken, daut Passalaum to äten? Dan schekjt hee twee von an en de Staut nenn to gonen un säd: Doa, wua jie een Maun trafen, dee eene Kruck met Wota drajcht, got däm hinjaraun. Un wua dee em Hus nenn jeit, sajcht däm Ieejendeema: De Meista lat die froagen, woont de Gaststow es, wua ekj met miene Jinja toop daut Passalaum äten kaun. Dee woat junt eene groote bowaschte Stow wiesen, dee reed es. Doa moakt daut fa ons reed. De Jinja jinjen en de Staut nenn un fungen daut krakjt soo, aus Jesus jesajcht haud, un see muaken doa reed toom Passafast. Aus daut dan Owent wort, kjeem Jesus met de 12. Aus see aum Desch sauten un eeten, säd Jesus: "Ekj saj junt de Woarheit. Eena von junt, dee met mie toop at, woat mie veroden." Daut muak an trurich. Un see säden eena to däm aundren: "Oba doch nich ekj?" Hee säd: "Daut es eena von junt 12. Daut es dee, dee sien Broot met mie toop en de Schiew endukt." De Menschen säden: "Woat jrod soo hangonen, aus von am jeschräwen steit, oba wee dän Mensch, dee dän Menschensän verrot. Daut wudd fa däm bäta sennen, wan hee niemols wia jebuaren worden." Un wäarent see eeten, neem Jesus Broot, dankt doafäa un bruak daut, jeef siene Jinja daut un säd: "Nämt un ät daut, dit es mien Kjarpa." Dan neem hee uk daut Kuffel un dankt doafäa un jeef an daut, un see drunken aula doarut. Hee säd: "Dit es mien Bloot vom nieen Bunt, daut fa väle vegoten woat. Ekj saj junt de Woarheit, ekj woa von dise Wiendruwenfrucht nich mea drinkjen, bat ekj en daut Gottes Rikj nieen Wien drinkjen woa." Un aus see een Dankleet jesungen hauden, jinjen see rut no däm Oliwenboajch. Jesus säd to an: "Jie woaren junt dise Nacht aula äwa mie oajren un mie veloten. Wiels daut steit jeschräwen: Ekj woa dän Hoad schlonen un de Schop woaren uteneen rannen. Oba wan ekj ieescht oppjestonen sie, woa ekj ver junt no Galiläa gonen." Petrus säd: "Un wan see die aula veloten sullen, ekj woa nich." Jesus säd: "Ekj saj die de Woarheit. Vondoag, ea de Hon dise Nacht tweemol jekjräacht haft, woascht du die aul dreemol aun mie loosjesajcht haben." Oba Petrus bleef doaropp stonen: "Un wan ekj met die toop stoawen mott, ekj wudd mie nich von die loossajen." Un see säden aula soo. Un see kjeemen no eenen Hoff, dee Getsemane jenant wort. Un hee säd to siene Jinja: "Sat junt hia dol, wäarent ekj bäden go." Un hee neem Petrus, Jakobus un Johanes met sikj. Un am äwakjeem eene Angst, daut hee zetad un säd. Dan säd hee to an: "Miene Seel es en Doodestrua, blieft hia un woakt." Dan jinkj hee en bot wieda un schmeet sikj opp de Ieed un bäd, daut, wan daut mäajlich wia, dan sull am dise Stund nich trafen. Hee säd: "Voda, leewa Voda, bie die es aules mäajlich, nemm mie dit Liedenskuffel wajch, un doch saul daut nich soo sennen aus ekj well, oba soo aus du west." Aus hee trigjkjeem, schleepen de Jinja. Dan säd hee to Petrus: "Simon, schlapst du? Kust du nich eene Stund woaken? Woakt un bät, daut jie nich en Vesäakjunk faulen. De Jeist es wellich, oba daut Fleesch es schwak." Hee jinkj noch eemol bäden un säd dise selwje Wieed. Aus hee trigjkjeem, schleepen de Jinja wada. See kunnen de Uagen nich ophoolen un wisten nich, waut see to am sajen sullen. Dan kjeem hee daut dredde Mol un säd to an: "Well jie nu reiwen un schlopen? Nu es daut jenuach, de Stund es hia. Kjikj, de Menschensän woat de Sinda en de Henj jejäft woaren. Stot opp, well wie gonen. Kjikj, dee mie veroden deit, es hia." Un fuaz, wäarent hee noch räd, kjeem Judas, eena von de 12, un met am een Schoof Mana met Schwieed un Kneppels, dee von de Huagepriestasch un Schreftjelieede un Eltestasch jeschekjt wieren. Un de Veroda haud een Tieekjen jejäft un jesajcht: "Wäm ekj kussen woa, daut es dee, nämt am faust un hoolt am unja Oppsecht." Judas jinkj dan fuaz no Jesus un säd: "Liera," un kust am. Dan pakten see am un neemen am faust. Dan neem eena von dee, dee doa dicht bie stunden, sien Schwieet un heiw dän Huagepriesta sien Kjnajcht ent un hakt am een Ua auf. Dan säd Petrus to an: "Sent jie nich no mie jekomen, aus wan jie Schwieed un Kneppels komen, een Reiba faust to nämen? Ekj wia aule Dach bie junt em Tempel un lieed junt, un jie neemen mie nich faust. Oba daut mott soo romkomen, aus de Schreft sajcht." Dan veleeten see am aula un sagen, daut see wajch kjeemen. Dan kjeem een junga Maun met Jesus met, dee bloos een Loaken om sikj haud. Aus see däm to hoolen kjreejen, leet hee am met dän Loaken en de Henj un rand noaktich wajch. Varsch 53. Dan leiden see Jesus wajch no dän Huagenpriesta, wua aul de Huagepriestasch un Eltestasch un Schreftjelieede toopjekomen wieren. Oba Petrus kjeem wiet hinjaraun, gaunz bat opp däm Huagenpriesta sienen Hoff. Un hee sad sikj met de Deena toop aum Fia un woamd sikj. Un de Huagepriesta un de gaunze Rot sochten Uasoak, Jesus doot to moaken, oba fungen kjeene. Doa wieren väle met äa Zeichnis, oba dee räden nich de Woarheit un stemden uk nich. Un eenje kjeemen met äare Onwoarheit opp un jäajen am un säden: Wie hieeden, daut hee säd: Ekj woa disen Tempel, dee met de Henj jebut es, dolbräakjen un en dree Doag onen Henj eenen aundren buen. Oba äa Zeichnis stemd uk noch nich. Dan stunt de Huagepriesta medden mank an opp un fruach Jesus: Jefst du kjeene Auntwuat opp daut, waut dee jäajen die to sajen haben? Jesus oba bleef stell un jeef am kjeene Auntwuat. De Huagepriesta fruach noch eemol un säd to am: Best du de Christus, de Huachjelowden sienen Sän? Un Jesus säd: Ekj sie dee, un jie woaren dän Menschensän bie dän Aulmajchtjen to rajchte Haunt setten seenen, un am seenen en de Himmelswolkjen komen. Dan vereet de Huagepriesta sikj daut Kjleet un säd: Wuarom bruck wie noch mea Zeijen? Jie haben daut Jelasta jehieet. Waut denkj jie? Un see vedaumden am aula toop toom Doot. Dan fungen eenje aun, am to bespien, un bungen am de Uagen too un schluagen am met de Fusten un säden to am: Profeet, saj, wäa die schluach. Dan schluagen dee de Kjnajchts am met de Henj en daut Jesecht. Un Petrus unjen em Tempelhoff wia, kjeem eena von de Huagepriesta siene Deenstmejales. Aus see sach, daut Petrus doa em Woamen stunt, kjikjt see am von dicht bie aun un säd: Du wieescht uk met dän Jesus von Nazaret toop. Hee oba veluach daut un säd: Ekj kjan dän nich un weet uk nich, von waut du rätst. Dan jinkj hee rut em Väahoff nenn, un doaropp kjreid dän Hon. Dan sach am de Deenstmejal noch eemol un funk aun, to dee to sajen, dee doa runtom stunden: Dit es uk eena von dee. Hee oba veluach daut wada. Un een bät lota säden dee, dee doa rom stunden, wada to Petrus: Du best woarhauftich uk eena von dee, wiels du best en Galiläa un rätst krakjt soo aus dee. Oba hee funk aun, eenen Fluch opp sikj to roopen un schwieed doaropp, daut hee dän Maun nich kjand, von dän see räden. Un dan kjreid de Hon toom tweeden Mol. Dan foll Petrus daut bie, daut Jesus jesajcht haud: Ea dän Hon tweemol woat jekjräacht han, woascht du daut dreemol veloagen haben, daut du mie kjanst. Un hee funk aun to hielen. Markus Kapitel 15. Tiedich näakjsten Morjen hauden de Huagepriesta eene Berodunk met de Eltestasch un Schreftjelieede un met dän gaunzen Rot. Un see bungen Jesus, leiden am wajch un jeewen am äwa aun Pilatus. Dan fruach Pilatus am: Best du de Juden äa Kjennich? Un hee säd to am: Daut es soo aus du sajchst. De Huagepriesta hauden väl, wuamet see am beschuldjen, oba hee jeef an kjeene Auntwuat. Dan fruach Pilatus am noch eemol: Jefst du kjeene Auntwuat? Kjikj doch eemol, met waut see die aules beschuldjen. Oba Jesus säd noch emma nuscht, soo daut Pilatus sikj wundad. Pilatus haud daut soo, daut hee opp däm Fast eenen Faustjenomen loosjeef, un see kunnen sikj dän wälen. See hauden dan jrod een Maun, Barabbas, faust, dee met aundre toop en eenen Oppruah eenen Mort begonen haud. Dan kjeem eene Maussen Menschen no Pilatus un fruagen doano, daut hee wada soo doonen sull, aus hee emma deed. Dan fruach Pilatus an, auf hee an sull dän Judenkjennich loosjäwen, wiels hee wist, daut de Huagepriesta am Jesus ut Aufgonst en de Henj jejäft hauden. Oba de Huagepriestasch hitzten daut Volkj aun, daut hee an väl leewa sull Barabbas loosjäwen. Pilatus fruach an: Waut saul ekj dan met dän doonen, dän jie dän Judenkjennich nanen? See schreechen: Doo am kjriezigen! Pilatus fruach: Wuarom? Waut haft hee fa een Vebräakjen begonen? oba see schreechen bloos väl dolla: "Doo am kjriezijen." Wiels Pilatus daut Volkj tofräd stalen wull, jeef hee an Barabbas loos un leet Jesus vepitschen un jeef am han, jekjriezicht to woaren. De Soldaten neemen Jesus dan em Rechthus nenn un roopen de gaunze Baund Soldaten toop. See neemen am eenen bleiw-rooden Rock un flochten eene Stachelkroon un saden am dee opp dän Kopp un fungen aun, am to bejreessen aus dän Judenkjennich. Un see schluagen am emma wada met eenen Ruastock opp dän Kopp un speechen no am un kjneeden sikj ver am, am auntobäden. Un aus see am vespott hauden, neemen see am dän bleiw-rooden Rock auf un trocken am wada siene Kjleeda aun. Dan leiden see am rut, am to kjriezijen. Simon von Kyrene, Alexander un Rufus äa Voda, kjeem jrod vom Launt un kjeem doa verbie. Däm bedwungen see, Jesus sien Kjriez to droagen. Un see brochten am no eenen Plauz, Golgatha jenant, daut meent een Schadelplauz. Doa wullen see am Wien met bettret Betäubungsstoff to drinkjen jäwen, oba hee neem daut nich. Un aus see am jekjriezicht hauden, vedeelden see siene Kjleeda un trocken Lessa, om to seenen, waut een jiedra kjrieen wudd. Daut wia Klock 9 zemorjes, aus see am kjriezichten. Un bowen aum Kjriez schreewen see: "De Judenkjennich." Daut wia, waut see jäajen am hauden un wuawäajen see am kjriezichten. Jesus wia jekjriezicht toop met twee Merdasch, eenen aun dän rajchten un eena aun de linkje Sied. Soo kjeem daut rom, aus daut jeschräwen steit: "Hee wort mank de Vebräakja jetalt." Un dee doa verbie jinjen, scheddaden met de Kjap un lastaden un säden: "Aha, du, dee dän Tempel dolbrakjst un en dree Doag oppbust, rad die selfst un komm vom Kjriez rauf." Jrod soo deeden uk de Huagepriestasch un Schreftjelieede unjarenaunda äwa am spotten un säden: "Hee haft aundre jeholpen, oba kaun sikj selfst nich halpen. Lot dän Christus, dän Kjennich äwa Israel, nu vom Kjriez raufkomen, daut wie seenen un jleewen kjennen." Un dee, waut met am toop jekjriezicht wieren, schellen uk äwa am. Dan opp Meddach wort daut 3 Stund äwa daut Launt diesta. Un Klock 3 Nomeddach schreech Jesus lud: "Eli, Eli, sabachthani?" Daut meent: "Mien Gott, mien Gott, wuarom hast du mie veloten?" Aus eenje von dee, dee doabie stunden, daut hieeden, säden see: "Kjikj eemol, dee roopt dän Elia." Dan rand eena un leet een Schwaum von Wienädikj trakjen, stuak dän opp eenen Ruastock un hilt am dän han to drinkjen un säd: "Wacht, well wie mol seenen, auf Elia am woat komen raufnämen." Un Jesus schreech lud un jeef dän Jeist opp. Dan reet de Gardien em Tempel von bowen bat unjen entwee. Aus dän Offizia, dee jäajenäwa von Jesus stunt, sach, woo hee schreech un sienen Jeist oppjeef, säd hee: "Dis Maun wia werkjlich Gott sien Sän." Em Himmel deenen Enjel die, un nich ne Stund jinkj doa verbie. Un daut see sungen Pries un Dank un bäden aun met Loofjesank. Em Himmel haudst du aules scheen, du feelst die niemols gaunz auleen. Du woascht aus Gottes Sän jeieet, du woascht uk aul de Leida wieet. Du veleetst doa aules, om to Ieed komen. Du veleetst doa aules, wan du daut aun mie, woo kaun ekj die mol noch bedanken? tolatst start aules, un daut aun mie, nu kaun ekj die von Hoat bedanken, hia no mien Hoat, ekj kjeem hia gaunz die. En 1. Johanes, Kapitel 4, Varsch 10, sajcht daut: Derch dit see wie, woo Leew werkjlich es, daut wia nich onse Leew fa die, daut wia diene Leew fa ons. Du schekjst dienen Sän, ons de Sinden auftonämen. Herr, dankscheen fa diene groote Jnod un daut du dienen Sän äwrich haudst, ons to raden. Du veleetst doa aules, toom to Ieed komen. Du veleetst doa